olla ka. Tagurpidi. Ma ei tea, kas mul tagurpidi vint seal ei ole. Ma arvan, et see on tavaline. See regu on ju. Siis oli enne mõik. Kuidas see lahti käib? No, ole tugev. 1, 2... Mida vittu, no? Mida vittu? Türa oli nii kõvasti. Hollow deck parents. See on new hollow system parents. See on vaad. Kachin! Nägid seda. Kultsed. See! Motsu kum. Motsu kum, yes. Võin see mopsu kum. Võin see mopsu kum. Võin varem. Tavai! Ma olen meie kaake kahtas. Te viite. Siis ma ootan. Võiga seda ei saata. Kes on üks räägi kapi nüüd sõtunud? Nobe! Meil pekki. Täis pikkus ei saa või? Sul tegelikult juba isenest. Võib tulla küll midagi. Jaa! Võnt! Aida, see on ära nüüdsega filmidega. Paad film. See on film. Ja nii lihtne ta on. 360 boss spin now! Ta tuli! Ta tuli! Mad 360 boss spin part 1. Almost nigga. 360. Boss bin part 2. Smoothest fuck, you know. 360 boss bin part 3. Almost! Oleks täppinud, oleks ära tuu. Pead veel tegema. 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 Ai viits. I'm a skateboarder. I'm a professional skateboarder. Like a professional. Part 2. Primos. 6 feet. Ja kohe.
Tule ära sealt pealt, Vaidu, sina. Päris hea. Fake it. Läks või? Ma olen nii närvis, ära kordi munn ole! Täitsa vedel! Ma olen järgmine kord silte, et oled kahtu. Ei tule mitte kuna! Alla! Oi! Oota, on tähtsam. Yes. Jou. Heidid! Topiga või toboga nii? Kõrra, ma nii! Joo! Ma olen siis peale! Plörtsdina! Tähä! Miks sa blond oled? Miks sa blond oled? Miks ette? Sa oled tipp! Why you blond? Why? Why? Vai! Vai on ööd! Brokkoli võileiba. Kas sa oled vegan? Jaa. Väga hea. Ma kõigute! Brokkoli suppes. Kas te olete vegan? Jah. Otse kui on. Krõbedat saia leiba. Kas te olete vegan? Kas te olete vegan? Ei. Tuleb välja, et Tartus on kõik veganid. Peale selle minna. Ta on halb. Kas teie olete vegan? Mis asja? Vegan. Võik praegu liha sõja. Jah, olen kõik. Willi sponsor. Vegan! Jah. Väga hea. Kas teie olete vegan? Good born, yes, yes. Good vegan. I like Willi. Ilus. Surm! Huuge. Tere!
Oli probleeme. Pont. Nii, pull, tiu. Oli. Ei kaunti. Mis ajal tuli? Piuks tegin! Piuks! No tule stoppaks, nüüd vammu, aga pohku. Ma olen kõik oma suits. Ei olegi kõik. Kaks lolli. Üda bit. Ma olen juba kahes saane. Kaks samps. Jou. Kinda taisin. Ma tean, jah. Kuja suitsi vaata. Skills. Oi jumala hea. Web skills. Oha. Oi. Scooter! Tissi taate näale. Sigapskena. Mida minne? Mida minne? Te tekste nende arkveleid. Mida minne?
näha, mida teete. Ma olen helik. Kui ma olen helik, ma ei jõua. Kas te ei taas, jah? Ma ei tunna, ma ei jõuga enam. Jaa, vaata. Davai! Oh, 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 oh! Flat, üks aeg, klipp, leeva, tajal! Ha!